الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ТӀуцебесеб эргаялда киназго баркухъе баркула нужеда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда жанив гьавураб муцӀ. Ва гьеб муцӀ бачӀи нилъее кӀудияб руххел буго, амма гьелъул мушкила, ишкал щиб кколеб? Ишкал ккола тӀуцебесеб эргаялда нилъеца гьесул бицулел нилъ рукӀи гурого рекӀелъе лъугьулеб жо букӀунгутӀи. Ва гӀемерисел гъо мавлид ахӀаниги цӀаланиги гъол гӀадамазулги гӀадат хӀисабалда цугу жо такрар гьабулел рукӀи, цугу назму, батӀа-батӀаял назмабазде жодоца къасд гьабичӀого, ай бигьаяб, жодое рахӀатаб жо. Гьебги буго цоги проблема, щайин абунани, гӀадамал лъимер руго цӀия-цӀияб жо бокьулездасан, كل جديد مرغوب абухъ. Ва нилъеца исламалъул гьабулеб хӀалтӀи гӀадат хӀисабалда гьабулеб букӀиналъ, жиндие хӀакъ кьечӀого нилъеца нахъ бицизе бугеб, гъолъ нилъее кьулеб пайдаги дагь гурони гьечӀо, нус азарго нухалъ мавлид муцӀ бачӀаниги, довго мага асулги ватула, мага мет лъугьинчӀого. Щеха гьеб буги? Гьеб къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясул рагӀиялда жаниб бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀелъун абухъ. ГьабсагӀат бицана Къуръан цӀалиялъул. Къуръан цӀали букӀа, фаризаяб как букӀа, гьабулеб хӀеж букӀа, гьединанго цоги-цогидаб гӀибадат букӀа, гӀадамазе жиб сверуму жиндилъ Аллагьасе лагълъи гьабиялъул лаззат тӀагӀараблъун, гьуинлъи гьечӀеблъун, вагӀзаялъухъ гӀенекканани гьакъадула. Дибирас как цо дагьаб хала гьабунани, асул цинги лъин чвахулеб батула. Амма телевизоралда цеве цере ругез бицухъе, интернеталда жанир улел сагӀатазул щибго чӀалгӀен асие батуларо. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб бу нилъер иман хъалалъе буссун букӀи. Гьабщинаб бицулеб буго, букьарасда лъала жамагӀат как суннату муаккада букӀи, имам АхӀмадил мазгьабалда фарзул гӀайн букӀиги, щеха какде рачӀуларел. Щегурелъидал лъавукълъи гьунив жаниб гьечӀо. ГӀелму цӀализе ккола, гӀалимчи вукӀизе ккола, гӀемер бицула. ГӀелму ккола сифатун кашифа, цо жо загьир гьабулеб жо. Гьеб гӀелмуялъ роль кьоларо, гӀелмуялда цадахъ ирадат гьечӀунани. Гьелъ гӀакъидаялъул бакӀалда букӀула Аллагьасе бугеб гӀелму сифатун кашифа, амма гьелъ действие кьоларо, Аллагьасул ирада цадахъ букӀун гуруг. Гьединанго лагъ гӀалимав вукӀун гӀелмуялъ щиб кьелеб, гъосул жанисан духовный гъов гъолде вачулеб ирадат гьечӀунанихъ. Гьеб ирадат буго жакъасеб къуялъ сун ккараб жо. Мадрасабиги руго, мутагӀилзабиги руго, жиги-жуги цере рукӀичӀел докторалги руго, къуйдаса къуйде цӀикӀкӀулел, амма умматалъул хӀал лъикӀлъулеб гьечӀо. Щегурелъидал нилъеца гьабулебщинаб жо буго загьиралда, цинги хӀакъикъаталдаса рикӀкӀалъун ана хӀежалде загьир, жинца гъоб сверизабуна турпоездкалъун, селфабазде, телефоназдасан суратал рахъиялде, жиги-жуги дурасан цо батӀа-батӀиял обращениеби гьариялде, гьавила дунги мама ани вугойина, мугурищха? Жагьиллъуда умматги тун. КӀал кколеб бугунани, кӀал ккун муцӀ бежулеб, белъулеб, бежулеб, белъулеб. Ифтар лъикӀаб жо буго. Амма метерсайисала сурду кӀудулъун къу гьитӀинлъараб маха гьаб бежа-белъи нилъер бугунани, савм абулеб жоялдасан хӀакъикъат нилъее хӀакълъизе буги? Суал буго нужех. Савмги бахъун, гъолда цӀар хисизе кколаха чохьол муцӀила бугурищха? Радакье квенеги квен хӀадурулеб бугони, цогидаб маха букӀулареб. КӀалбиххудеги батӀа-батӀиял блюдаби гьарулел ругунани, доб савмалъул хӀакъикъат нилъее щвезе бугищ? Суал буго. Гьелда ккола нилъ ургъизе, вацал. Фаризаяб как. Фаризаяб как балеб бугунани, какие кьезе кколеб хӀакъ буго. Гьел хӀукъукъал кьечӀунани, чи цо жо гьабулев вукӀи гурунани, гӀибадаталъул файда йокъ. Лъаразабухъех. Нисун церекъа ккана кукрекалде цо гӀулухъаби ракӀарараб бакӀалде. Неца гъуба как бан хадуб, нижее рагӀи кьедал неца абуна, рачӀай нилъеца цо гьадина жо гьабиз, гьавилен цеве как барав имам. АскӀов цоги квартальный машгиталъул имамлъун вукӀарасда абуна, дуца щиб заман цӀалеб жоги, бусун цӀайин асул заман. Как бухьаралдаса алхӀам лъугӀизегӀан ас нилъее цӀализе бугин, машгиталъул имам вукӀи хал гьабун, как балеб куцалъ нилъеца хал гьабизе бугин. Цогидасда абуна, субхӀаналлагьлъул дуцаги цӀайин, азкаразда гьавулеб. СубхӀаналлагь, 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 субхӀаналлагь гуроха. СубхӀаналлагь, лагьги цӀазе буго, субхӀанаги цӀазе буго. Гьеб бакӀалда кӀиго цӀай буго. КӀиго цӀай буго. КӀиабилеб ташдид къайгун цӀай буго. Гьанже дуца гьагъа бихьизабухъе стандарталги рекъун цӀалилев гъаб, цӀалилев гъаб, кӀалги чирчийзабун, жагьру гьечӀеб бакӀ, сулаб, сулаб, сулаб. Илан гурха, субхӀаналлагь, инам, бусен секунд номер цӀайин асул заман. БачӀинищ гъов гъоле, бачӀуларевлъидалха. О, бачӀулар. Гьаб унти буго умматалде ккараб, гӀарабазде, гӀажамиязде, киназдего ккараб унти буго гьеб. Къуръан цӀалиги макъназе буссизабун буго, батӀа-батӀиял макънал. ГӀабдулгьади Харс абун, нижее дарс кьулев учитель вукӀана, дос абуна, жив Египеталда цӀалулеб махалъ, Египеталъул гӀадат бугила машгиталда жаниб цо тахги лъун, къари вукӀинила Къуръан цӀалулев. ВачӀанщинав чияс асул надалда убач гьабилеб цинги. Гьанже убач гьабун лъугӀараб махалъ, чӀеларищ гьанеккизабун. Гьанже гъо макъан, ахӀи-хӀур, чӀичӀиди. ГӀабдулбасит абул машгьурав къари вуго, гъосила Къуръаналъул аят цӀалулеб букӀанила, «Хузугьу фагъуллугь» абун, жужахӀалъул рехиялъул аят макъназде руссиялъха, иншадалде руссиялъ гъол рукӀанила, «Я салам, я салам», инам гурищха? Я салам, я салам. Щиб салам букӀулеб, щиб лъикӀлъи букӀулеб жужахӀалъул раялъулъ букӀули? Макъназе руссунх. Нилъер къварагӀун буго Къуръан гьанисан бахъичӀого гьанисан бахъиз. Неца халабе чан хӀафиз вугев, Къуръан цӀалулев, гӀазабалъул аят цӀалулаго магӀаги бачӀулевха. Неца абуларо асхӀабзабазул заманиялъ гьадин кӀутун гӀодов ккаравин абун, ракӀ кьун хваравин абиларо. Хасаб тӀехь буго Къуръаналъ чӀван хварал гӀадамазул хъварабха. Къуръаналъ чӀван хварал, ай, Къуръаналъухъ гӀенеккида ракӀ кьун хварал гӀадамазул хъвараб. Жакъа бугеб проблема буго, вацалха. ГӀакъида бусанани дагӀбадиялде, ШаригӀат бусанани ижтигьадиял масъалабазул къацандиялде. Гурищха? Къацандиялде. Тасаввуфалъул рахъ бусанани цохӀо загьир гӀунчӀеялде. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъ рикӀкӀалъизе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу «Адабул мурид» абулеб тӀехьалда гьадинаб рагӀаби. Жиндир сайид Юсуф ал-Курани ал-ГӀажамиясда цо мурид вихьанил, гӀамал гӀемер гьабулев, нилъ гӀадинан гьарулел жо гӀемерал ругел, лъугьулеб жо дагьаб бугеб. ولا رائحة فيه, амма жиндилъ доб гӀамалалъул махӀ гьечӀев, махӀ гьечӀев. Гъос гъосехун абун буго, ШагӀранияс бицухъе Юсуф ал-Куранияс, гъос гъосдехун абунила, я дир васин абула, ما لي أراك كثير العمل ناقص الدرجة. Гьаб щивила жинда мун гӀамал гӀемер гьабулев вихьулев вугила, даража мукъсанав. Гъос абунила, لا أدري, лъаларин абун. Гъос гъосдехун абунила, إنما وصل ذلك إليك, гьеб дуде щварабго, من عدم مراعاتك آداب الأعمال, дуца доб гӀамалалъулъ адаб цӀунунгутӀиялъ. Зикруялъул адаб буго, Къуръан цӀалиялъул адаб буго, цинги гӀелмуялъул адаб буго, хӀежалъул адаб буго, какил адаб буго, балайха нилъеца гьеб адабалде тӀаде кӀвар кьулищин абун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀараб жо. Жакъа исламалъул цӀаралда гьарулел жал гӀемерал руго. Гьарулел расходалги сумасшедший къадар гӀемераб буго. Амма пайда балагьараб махалъ, нилъеда нилъго ратула цо бакӀалда, цо бакӀалда, цо бакӀалда хьвадулесан. Цо бакӀалда хьвадулесан. Щехъе гьеб буго? Гьеб буго нилъеца гьабулеб гӀибадаталъулъ рухӀ нилъеда жаниб гьечӀолъиялъ. Гьанже гьеб рухӀ бачӀизе ккани щибха къварагӀулеб? Инсан вуго бетӀералда бугеб гӀакълуялдалъунги, каранда бугеб рекӀедалъунги кӀудулъарав чи, мускулаздалъун гуро вугев. Жакъа нилъеца мускулал кӀуду гьаризе лъугьана, авагъун бергьарав вугила, дов малкьабун бергьарав вугила, авей керун бергьарав вугин абун, гӀакълуги ракӀги нилъеца кӀуду гьабулищ? Гьеб гӀакълуялъеги рекӀеги рес гьечӀо, жиндие букӀичӀого квенги, гьединанго гъоб зарядить гьабулеб жогих. ГӀакълуги хӀалтӀизабизе ккола, вацал. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу гӀакълу кӀиго батӀияб букӀулил гӀакълу. Цо букӀулила фитӀрияб, эбел-инсудасанго бачӀараб, гьеб цӀакъ къуватаб, цоги гӀакълу букӀула чияс ургъун, ургъун, ургъун искусственный бачӀизабурабги. Амма нилъер доб умумуздасан щварабги гьечӀунани доб, коммунистазул заманиялъ нусго батӀа-батӀияб жо куне тӀамурал умумул рукӀун нилъер. Нилъеца вуги доб хӀалтӀизабулеб гьечӀунани, къуйдаса къуйде доб сунккулеб бугунани чиясул пикруги ургъиги, гьединанго ракӀги инсанасул кидаго хӀалтӀулеб гъурщида тӀад, гъурщида тӀад, гъурщида тӀад бугунани, я пикру гуро, я Аллагь рехсе гуро, я рекӀехъ балагьун, Аллагьас кьурал нигӀматал рекӀеде щун хӀалтӀи гьаби гуро, щалха лъугьулел? Щал лъугьулел? ГӀадамал лъугьула Къуръаналъухъ гӀенеккулел, صم بكم عمي, щибго лъаларел. ГӀадамал лъугьула цогидал шагьаватазде, ладасазде цӀикӀкӀун гьетӀулелъун, уцхӀутӀалъул мисалалда рак цебе ккураб маха бачӀулеб тӀегь цебе ккураб маха лъутулеб. Гьезул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандиясул рагӀаби руго цӀакъалх. Бицунеб рагӀиялъухъ гӀадлуялъ гуч гьабулелха. Гьаб нилъер хӀакъалъулъ абулеб жо буго гьаб. Гьабги буго анцӀила хадуб санабаз, 20 санабаз цебе хъвараб жо, ще, назмабазда жаниб бугеб жо, назмаби хъварал къулу хадуб сунат цере. Бицунеб рагӀиялъухъ гӀадлуялъ гуч гьабулел, гьабулеб пишаялъулъ щибго ритӀухълъи гьечӀел, шагьи кепек гурелде бетӀерго хӀалтӀуларел, хӀикматаб гӀалам буго Дагъистаналда лъугьунин абухъ. ХӀикматаб гӀалам буго Дагъистаналда лъугьун. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола жакъасеб къуялъ. Диниял цо аслабазул загьир сурат гӀунчӀечӀого, нилъеца цо жоялъулъ хӀакъикъат тӀалаб гьабизе, вацал. Киндай гьаб лъикӀ букӀина? Кинахун гьабунидай гьалъ нилъее пайда цӀикӀкӀун кьела? Гьеб кьезе кканани щиб-щибдай къварагӀила? Гьелда тӀад рекъун нилъ хӀалтӀичӀеласа нахъе цо гӀадатияб куцалъ нилъеца, рутинияб куцалъ авула, гъодина нилъеца цо иш биччан тараб заманиялъ гъолъ нилъее букӀине кколеб жо кьелищ кьоларухъ. Гьелъ ГӀабдугъафур абун, Къурудаса чӀахӀиял вализабасан чиясул рагӀи ккола, диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат реххейин абун, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица абуланила, къуддиса сирругьу, унго гьал рагӀабазул берцинлъи бихьуларищин абухъ. Жакъа нилъее къварагӀараб жо гьеб буго, вацал. ХӀежалъул заман бачӀана, хӀежалде ана, нахъруссана, мавлидун бачӀана, нахъруссана, дов гьабуна, нахъруссана, нахъе кӀал ккуна, нахъруссана, довго хурив, довго Муса, довго хурив, довго Муса. Дов цо наркоманасул мисалалда, къасе дозаги абун вегун вуго, кайфовать гьавулев бусада, будильник лъун бугев аслъанго батӀа-батӀияб радал руали какде вахъизе. Сункезавун ахӀдарама, сункезавун ахӀдарама кьижан, сункезавун ахӀдана кьижарама. Кидаго мехтун авги вуго, наркоман. Бейлищха? Бегьуларелъидалха, гьелъго наркоманасдаса квешав дуниялалъ мехтарав инсан. Дуниялалъ мехтарав инсан. Наркоман гӀаги цо доза арамаха гӀудула, пашманлъула, гъолдаса лъутулев вукӀула, амма дуниялалъ мехтарав чиясул угьри бежулар. Гьелъ Гъайсул Мавагьиб абун хӀикамалда тӀад бугеб шархӀ буго Ибн ГӀаббадил. Гъос гъуба хъвадулеб буго, гӀадамалила Аллагьасдаса къутӀун ккарал ругила кӀиго жуялъ. КӀиго жуялъ. ТӀуцебесеб. Аннагьум тӀалабу ан-навафила, гъозила суннатал жал тӀалаб гьарунила, ва дайягӀул фараида, фаризаял жалазулъ гӀадада хвейги абун. Халатал аскарал гьарула, гӀедегӀун какги бан. Гъолъул щиб магӀна бугеб? Щиб магӀна бугеб? ГӀедегӀун какги бан, 5 минут, 6 минутал жаниб, халатал аскарал гьарула, плюс тӀаде гӀамма ясингицин цӀалула. ГӀамма ясин цӀализе фарз бугеби? Фаризаяб как гӀадамаз гӀадин базе фарз бугеби? Щайха гьабулареб? ГӀажаибаб дин лъугьун буго нилъерха, не понимаю. Часто я тоже говорю на русском. Понял, Ибрагьим? Не понимаю. Яни, гӀедегӀун какги бан халатал жал гьариялъул магӀна щиб букӀун? ГӀодов виччан рахӀатала фаризаяб как бай, гьеб маха гьабилилан ккани гьабе, гьабиларилан ккани цо жо букӀин. Гьабуни жиндиего лъикӀха, гурищха? МухӀкан абун ще, тӀухьдузда хъвалеб буго Рисалатул МугӀаванат абулеб тӀехьалда, какда хадур ругел аскарал ругила чиясе какилъ ккараб мукъсанлъи бацӀиялъеги, унти-щукълъи балагьаздаса цӀуниялъеги бугеб жо. ЦӀуниялъеги бугеб жо. КӀиабилеб, кӀиабилеб. Аннагьум гӀамилу агӀмалан бизагьир, нилъ гӀадинха загьириял гӀамалал гьарулел руго, ва лам яхузу анфусагьум биссидкъи фигьа, амма гъолъулъ ритӀухълъи бихьизабулеб гьечӀо. РитӀухълъи бихьизабулеб гьечӀо. Ва нусхӀи лагьа, гъолъие насихӀатги жиндир гьечӀого буго, ва ла юкъбалул гӀамалу илла биссидкъ ва исабатил хӀакъ, гӀамал Аллагьас къабул гьабуларила ритӀухълъиялдалъун гурого. РитӀухълъи кин бугеб? Масала, мурид абулеб буго, гурищха? Масала, мурид, дица сидкъ бихьизабе, муридун садикъ вукӀизе, гурищха? Гьанже муридун садикъ вукӀизе кканани, щибха гьабизе кколеб? ЦӀале ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь Ал-Кавкабу Шагьикъ, Шайкъ, цинги кунчӀараб цӀа абураб батӀалъи гьабун, садикъияв муридасдаги гъайру садикъиясда. Цинги вусизеги вусун, ГӀали-хӀажияс гьав лъаратӀаса нужер районалда вачӀарав ГӀабдурашид цӀазе лъун гуроха гъува. Дунго цӀай гъува лъезеги лъун. ГӀали-хӀажи вачӀа цо мунго цӀалин тӀуцеве. Гурищха? Лъуна ГӀали-хӀажияв тӀуцевесеб пунктала не пойдёт. Вообще-го не пойдёт. Или процентал камулего. Надо гемоглобин поднимать сидкъалъул, гурищха? Гьемаха жив-жив чи жинда-жинда тӀад хӀалтӀе, кинаниги гьал вопросал решать гьарулаха. Дун лъугьана ав цӀазе, ав лъугьана дун цӀазе. Гурищха? Дун лъидал тӀуцеве цӀазе кколев дицаго, хӀасибу анфусакум, жив-живас жини-жинил гӀамал цӀайин абулеб жо бугеб, дица дов цӀайин абулев вугеви? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Абу ТӀайиб Аль-Маккияс Къутул къулубалда хъвалелдасан ккола. Аллагьасдасан гӀадамал къутӀизарураб жо лъабго жо бугила. Къиллату сидкъ фил ирада, мурид абулеб цӀаралъулъ ритӀухълъи дагьаб букӀи чиясухъ. Гъоб сидкъ букӀи букӀунгутӀи чиясул кин лъалеб? ТӀуцебесеб шазилиялъул 100-ялда вугеб махалъ букӀараб гъосул даража муракъаби лъугӀараб маха бугунани. Амма тӀуцебесеб шазилиялъул 100 гьабулеб магъа вуго гӀабдун факъир гӀадинан, хӀелун, дида лъаларо, дун Аллагьасул лагъин абун. Гурищха? Лъугье щвараб маха бетӀерги бухун ав лъугьулев вуго. Гурищха? Дун нужедаса тӀукӀав вуго, цинги нуж макъамалъ гӀодорегӀанал руго, цинги ха, дун нужедаса цеве вуго, цо-цо жагьилав муридас устарасухъе вачӀарав дидаго абулеб рагӀараб киниги духъ щиб бугебил абун жо цевего лъугӀарав чи вугинав. Цевего чи лъугӀулевги? Я. Кидаго чи вукӀизе ккола, снайпер гӀадинан жиндир напсалда хадуб туман кӀиккул гьадинан, налево, направо, гурищха, гъолъие команда кьулухъ. Гьедин вукӀизе ккола, лъугӀун чи вукӀулев ахирзаманиялъ? ВукӀуларо. Къиллату сидкъ фил ирада, муридлъиялъулъ сидкъ дагьаб букӀих. Жакъасеб къуялъ муридзабазул сидкъ дагьлъи ккана устарзабазе проблемалъун. Устарзабазе проблемалъун. ГӀелмуялъул сидкъ гьечӀолъиги ккана проблемалъун, ще, цо-цо бакӀалда хъатмуялъе изну кьуравги имамги къацандулев вукӀун кӀиявго. КӀиявго букӀула гуре динаб жо. БукӀинарищха? Гьанивехун, асдаги живго цин кинабго лъалевилан ккун, ас досдасанги пайда босун, дос асдасанги пайда босун кӀиявго рекъон хӀалтӀизе бегьулари? Бегьула. Гьебмаха щибха букӀула? Гьебмаха сидкъ букӀула. Асулги мурад буго ислам лъикӀ букӀи, авцуясулги мурад буго ислам лъикӀ букӀи, цонигиясул ананият гьечӀо, кӀиясдаго жив Аллагьасул лагъинги кколев вуго, гьев Аллагьасул кӀиго лагъасда гьоркьоб къацанди букӀизе рес бугеби? ГьечӀо, сайидзабазда гьоркьоб букӀула къацанди. ГӀабидазда гьоркьоб къацанди букӀулеби? БукӀуларо. Кидаха къацанди букӀула? Нилъеда нилъго асиядалин ккарамах. Гьемаха букӀулах. Къиллату сидкъ. Лъалелъидал гъоха. Гьелъ нилъее къварагӀун буго муракъаби лъугӀарав муридги шазилеб 100 гьабулеб мах авалалда вукӀарав гӀадин вукӀиз. Гьемаха вуго дов муракъабаздасан пайдаги баракатги щварав чи. Амма жиндир цо хаслъиги бихьулеб бугунани, жиндир цо кӀудулъиги бихьулеб бугони, досдаги ана раббукумул цинги хан. АгӀла абурав ФиргӀавнидаги гьоркьов яги илбисалда гьоркьов батӀалъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьев чи кидаго цого хӀалалда вукӀине ккола. Хасго нилъеда цонигиясда лъазеги лъаларо рухӀ бахъулъ нилъер щиб хӀал букӀизе бугеб. Кинавго вуго, экзаменги кьун, кӀиялде щвела, щуялде щвела, лъабилде щвела гьадинан, хӀинкъуца холев вуго чих. ХӀинкъуца холев вуго чих. Аллагьасда гьардел ругеб бетӀанла экзаменаса урчӀагилан. Вал жагьлу би тӀарикъ, тӀарикъаталъул нух лъангутӀигих. ТӀарикъаталъул нух лъангутӀи. Гьаб заман буго муридзаби гӀемераб заман. Амма тӀарикъаталъул тӀухьдул цӀалуларих. Цо дежурствоялде хьвадулел лъималгун мажлис букӀана дир. Неца гъозда цӀехана, битӀун бице нужер Хуласатул адаб цӀаларав чи щив вугев абухъ. Цуяс абунин абичӀин, икс буго, шаклъи буго, цӀаларал чи эзул гьечӀо. Ва жиб-жиб муцӀалъ чанго нуха тӀарикъаталъул устарасухъе улел чагӀаз, лъагӀелда жан цо кӀиго-лъабго нахги Хуласатул адаб цӀализ ккеларива? Ккелия, ккелари? Ккеларищ, васха? Кколелъидал цӀализ. Ниж Арималса щвараб заман букӀана, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе щвараб. Гъос цӀехана цо гӀуриса чиясда домаха. Дибирлъун вукӀарав чи вукӀунухъа гъо. Домаха дибирлъун вукӀарав чи, 87-й год, гьеб заман. Дур Хуласату адаб бугищила цӀаланищин абун. Гъос абуна, бугила, цӀаличӀин абун гъос. Дов кваназе арамаха гъос гӀажаиблъи абун абуна, Хуласату адабги букӀун цӀаличӀого бугила дир василаб. ГӀажаиблъи абун. Жакъа букьана Хуласату адабал. Цо нух гӀаги муридаз цӀализе ккеларищ? Гьанже гаргайзе виччани мурид. Фу! Ккула, метерисал устарас изну кьелда асухъейин абун. Энж дудах. Жагьлу. Жакъа проблема буго муридзабазул жагьиллъи. Эб абизеги бокьуларо. ГӀалимзабазеги бокьуларо, ле, гӀалимзаби, нуж гьедин рукӀугейин абизе. Муридзабазеги бокьуларо, ле, нуж гьедин рукӀугейин абизе. Реццизе дидаги лъаларо. Гурищха, реццизе лъалан щиб хабил, МухӀаммад Сайфулла? Уха. Реццизеги лъаларо. Жанищ, рекъезабули кидалъизегӀан рукӀина. Жанищ, кидалъизегӀан рукӀила, цаби кӀалис гӀодор гъунезегӀанищ рукӀила. Я мун гӀадина. Уйш. Жанищ, гьебмаха цӀиял лъец ккола кӀалих. КидалъизегӀан рукӀила. Рекъезабила цо суна, кӀиго суна, дин биччаралас ун буго гӀемер заман. Чанго сунаниги бижуларе, меге цо чиясул бугон досда кусайин абулах. Кидав кусабилъунищха рукӀинел? Я. Жакъа нилъее къваран буго, вацал, рачел къазе. Гьаб куцалъ нилъ гӀемер халалъулар. Халалъулар. Гьайбат нилъеца хвезабун гурони гӀодобеги кколаро. Гьайбат цӀунизе ккола жоялъул. Сундуг гӀелмуялъул гьайбат цӀунизе ккола. Мадрасабазул гьайбат цӀунизе ккола, машгитазул гьайбат цӀунизе ккола, сундул гьайбат цӀунизе ккола, лъайги тӀалаб гьабизе ккола. Дибирас дарсал кьолел ругонан цо лъабго-ункъо чи вачӀула, тӀокӀа чи вачӀулар. Яги лъалев вукӀизе ккелаха, ккеларищха? Яги лъалев вукӀизе ккел, лъалев гьечӀунани лъазабизе ккеларищ? Ккеларищ гъосго лъазабиз? Нецц гӀемер бицара жо бу, Хасавюрталда вуго цуяв, хӀежалул чазе дарс кьулев, чангуну хӀежаларав, анлъу чи осу дарсида. Нецц абулев, анлъу чигун гьечӀищ инсана Хасавюрталас хӀежалин. Ав анлъасулгила ункъуяв ин гьечӀев вугила, кӀиго вуго хӀежалин вуго хвачӀун. Малъа-хъвай гьабулаго хӀежалъул ахӀкамал лъазариз. Гьеб жо хӀалтӀийищ, вацал, бугевха? Гьеб жо хӀалтӀи гуро бугевха. Нилъеца жакъа халтура гӀемер гьабиялъ, къуйдаса къуйда уже чуруклъи цӀикӀкӀулев, лъида ккелеван Дагъистаналда неформалал рахъелин абуха. Дун бищун хӀинкъулев жо сунцерекъа цо кӀиго туркас дида абурарай. Даран-базаралъе Дагъистаналде рачӀулев цо кӀуйгев нижехъе вачӀидал дос абуна, нижеда Турциялъул населениялъул 20 проценталъгуни какал раларин абун дос. Турция гьечӀищха гӀусманиназул халифат букӀараб бакӀ? Гьев кӀиясулго рагӀаби, 20 процентгуни какал ралев гьечӀил. Гьеб 20 процентги къуйдаса къуйде дагьлъулеб бугил, атеизмалде гӀулухъаби уйлукӀун. Атеизмалде гӀулухъаби уйлукӀун. Къуйдаса къуйда нилъеда жаниб ине буго, чуруклъи загьирлъулеб буго, нилъеда гъоб лъала гъоб судебный бакӀазе арамахалъ, Дагъистаналъул прокуратуралда ругел гъо делабазухъ балагьарамахалъ лъугьулебщинаб жух. Жакъа машгитал жаниб букӀун дида щиб лъалеб? Мадрасал жаниб букӀунха, МухӀаммад Сайфулла, щиб лъалеб халкъалда гьоркьов вахъичӀун? Лъазе рес бугебищ? ГьечӀелъулъ гӀадамал жанире ине кколах. Гьебмахалъ лъала нилъеда гӀемераб жо, гьебмахалъ хӀалтӀизе ккола рекъун дагӀба-къецги тун оперативно, ракӀунти исламалда нилъер батана. Амма гьав цо машгитала сорухъа дагӀбадана, дов цо мадрасала сорухъ дагӀбадана, гьав цо партияла сорухъ дагӀбадана, къацандана, рокъо дагӀбадила эбел-лъимал, цинги эбелги эменги, лъималазул автоматически наркоман рахъичӀого рукӀуларо. Гьеб бу тӀабигӀияб жух. ТӀабигӀияб жух. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бицун жакъа жо лъугьуларо, рачелги къан, ракӀ-ракӀалъ нилъ тӀаде лъугьун нилъеца гьеб гьабулеб гьечӀони, вацал. Ще, гьеб лъала доб заманиялдаги жакъа заманиялдаги гьоркьоб сравнение гьабураб заманалъ битӀараб буго, исламалъул загьир буго. Загьир буго. Амма ухуват бугищ? «Иннамал муъминуна ихва». Айна ихва? Вацлъи киб бугеб? Жакъа хӀакъалъ вацазда гьоркьоб хутӀун гьечӀо вацлъи. Нилъее дин биччараб маха иман цӀикӀкӀизе кколеб бакӀалда иман дагьлъизе нилъеца тезе бегьилищ? Сунца гьаб нилъер иман дагьлъулеб абун нилъеца халги гьабизе ккеларищ? Гьелъие щал ругел гӀиллаби абун балагьизе ккеларищ? Бокьарасда лъала. Дун тӀоцеве Сириялдаса Дагъистаналде вачӀараб заманиялъ батӀияб рукьи букӀана, ЧӀикӀаве, ЧӀикӀаса магӀарухъе араб маха батӀияб рукьи букӀана, магӀарухъа Хасавюрталде щвараб маха батӀияб рукьи букӀана, жакъа батӀияб рукьи буго диналъул вацазда гьоркьоб. Нилъеца рукьул уровень тӀаде бахизабизе ккеларищ, вацал? Ккелия, ккеларилаха. Цинги гьеб жакъа нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо. Биххун улеб нилъер рукьиги, лъагӀалда жан цо чанго нуха рикӀкӀен бугеб махалъ нилъ машги цо данделъал данделъун гьаб жо тӀубаларелъидал. Гъолъие исар букӀизе кколаха. Тагьабу, тахӀабу, цуя-цуял кӀодо гьаризе ккола. Сундулъго? БоцӀул рахъ букӀа, хъулухъалъул рахъ букӀа, цӀарул рахъ букӀа, цуял-цуяз кӀодо гьарураб маха бачӀулеб жо буго рукьи, гурищ? Тухум кӀибилалда жанибгицин ирс бикьулеб махалъ яц-вацазе кьарияб толеб бугонани, жинцаго кьарияб гуребги босун, дозегицин вукьула, вукьуларила? Вукьулаха. Гьеб нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо, вацал. Цинги нилъерго чӀухӀиги нахъе рехизе къварагӀун буго кӀалалъ, щиб абуниги гъоб чӀухӀи нилъеда жаниб буго гъоб. Хъулухъала вугеб маха батӀаяв вукӀула гъов, хъулухъалас араб маха батӀаяв вукӀула. БатӀалъи щиб чиясе хъулухъала вугониги гьечӀониги. Гьанив цеве вахъараб маха батӀияв ГӀали-хӀажав, бакӀида гӀодукӀараб маха батӀияв ГӀали-хӀажав лъугьули дир? Я. Нилъ ругьунлъизе бегьуларо гьеб понятиябазда. Гьел понятиябазул нилъ хвезарун руго. Цо нижехъе хьвадулев цуяв вукӀана дарсазе. ТӀагӀана дов цо заманиялъ. Дида дов цо цӀалул заведениял ватан. Дун, я вас, дидаса чи тӀагӀуларинха, я хъулухъ, я гӀарац щун гуруго, щибда дуе щван, аскӀов вукӀарасабун азбаралъул джип бугел гьесул. Чанги цӀалулев вукӀарав мутагӀалим нижехъго хъулухъ гьалда вугеб ма аскӀосан вихьичӀо хвелги абун арав хъулухъалас вахъун нахъасеб къоялъ мугӀалимилегам цеве вачӀарухъ. Гьеб жо тӀабигӀат кколила? Я. Гьеб жоялда хадуб мунафикъин абулеб жо. Гьеб жоялда мунафикъин абулеб. Гъов чияс букӀараб къоялъ гьагъаб тӀабигӀат бугев чияс устарги вичула гъос, ватӀанги бичула гъос, эбелги йичула гъос, эменги вичула гъос. ГӀадатияв чи вукӀа. Гурищха? ГӀадатияв чи вукӀа. «ЮгӀиззуллагьу ман яша ва юзиллу ман яша». Аллагьас кӀодо гьавурав кӀодо гьавула, Аллагьас гӀодовегӀан гӀодовегӀан гьавула, гӀадамазда чи гӀодовегӀан гьавизе кӀоларо. Жив Аллагьасул динги ккун вацӀцӀадго жив вугел садахъ. Амма дин кколевли гамун цо гьага-гьагал жал гьаризе лъун гуроха. Гьага-гьагал гьари жал гьаризе лъун гуро вугев. Гьелъ нилъеца нилъер понятияби хисизариял тӀад хӀалтӀизе ккола кинавниги исламалъул кӀвар буго чих. Нилъер вообще понятияби 90-е годалъа нахъе хисан. Цо заман букӀана молодёжалъ гьадинаб меседил рахасги бан, цо медалги бан хьвадулеб, меседил баргъичалги бан хьвадулеб. Цо заман букӀана рекетазул мода бачӀараб, гьанже буго рагъулезул мода бачӀараб. Гурищха? Нилъер къварагӀун жакъа понятияби хисизаризе гӀадамаз. Цинги гӀарац бугунани куму кинабго нухда улеб йигьамун. Аллагь гӀарцуца гьабула кинабниги проблема создавать. Гьаб Дагъистаналъул проблема жакъа гӀарцуца бугеб буго. Ракъарал чи нилъ рукӀарани гьуинлъи букӀизе букӀана нилъеда. Ракъаралда нилъер умумузулъ букӀараб киниги. ГӀурцӀиялъ бугеб проблема буго гьаб. Руччабазгицин Лексус рачизе лъугьараб заманиялъ, цинги домаха модалъун букӀараб Волгалда рекӀун улев чиясухъ гьадинги балагьизе лъугьараб мах, шестёркалда рекӀун улев чиясухъги цо цинги янгъизав чиясухъ гӀадин балагьизе лъугьараб заманаялъ гъол понятиябаз хвезаруна нилъ. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Нахъеги абулев, мавлид моцӀги жиндир бакӀалда лъезе ккола. Мавлидал цӀалулеб бугониги, ахӀулеб бугониги, гъол чиги жододаго тӀад хӀалтӀизе ккола, гъол руго дугӀатал. Цого-цого жо ахӀизе лъугьине бегьуларо, цо кӀичӀун ккараб пластинка букӀулан цебе дугур-дугур, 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 цого жо бачулевха. БатӀа-батӀал рукӀизе ккола. Цинги гъол мавлидал ахӀун гӀарцалги русизе бегьуларо, ставкабиги русун, гӀарцалги русун, гӀадамазул рекӀелъе нур лъугьулеби, Ибрагьимица бицараха, нур, нур ла ядхулу. Нур ла ядхулу. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали ХӀайсамна жив Хунзахъ мадраса рагьулеб къуялъуве ахӀанила. Гьай, дов мадраса барав чиги хаб бечедав чи вукӀинарищ? ДугӀаги абун хадув жо жипалда жанив гӀодов чӀедал, муцӀаги рагьун дов чи вукӀунатилаха мадраса барав чи, дос жинда абунила дуе кагӀан кколебинан. Ос абуна, жеги гӀурма жинда гьеб жо абураб жо букӀичӀила дир васила ос. Жо вугила первый группаялъул инвалид. Кьураб жо босуларев чиги гӀабдал вукӀуйла, кьейилан жинца гӀумруялъги абичӀила. Пуланас ставкабиги лъун, вачӀана цинги цо къалалги рахъархъун хадув цинги дол чагӀаз гӀарац кьезегӀан чӀоларо, кида кьезе бугеб кье, ниж гӀедегӀун вуго, кида кьезе бугеб кье, ниж гӀедегӀун вуго. Гьеб мавлид рекӀеде лъулев, МухӀаммад Сайфуллаха? Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола жо рекӀелъе лъугьине ккани, вацал. Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола жо. Аллагьасе гӀоло гьечӀеб жо, бича-хисулеб товар рекӀелъе лъугьуларо. Ал-Имаму Гъазалияс щиб тӀалаб гьабураб гӀелмумалъунха? Жакъа дун вачӀулев вугони дуниял рагӀалдаса цоги бакӀалде, гӀелму къварагӀараб бакӀалде, пуланас ставкаги лъун дова баявахъ вагъулев чи гӀадинан, щиб дир гьеб гӀелмуялъ халкъалъе пайда гьабизе бугеб, бугебила? Киб бугеб ихлас? Гьеб жо хадаб ихлас, гьеб ихлас гьечӀолъи бу жакъа бугеб проблема. Жакъа бугеб проблема. Гьеб нилъее щвезе кканани тасаввуф къварагӀулаха. Радал бакъанида чӀумал тӀамизе ккола, хвел-хобалъул пикру гьабизе ккола. Цинги стадия букӀула вачулев, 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 вачулев. Цинги цохӀо цӀар гӀунги гъова чӀезеги бегьуларо. Нилъеца бицухъе, цӀаруца щиб кьела, жиб-жиб жо хӀакъ гьабизе лъугьине ккола, цо къуя цинги буртлъун, буртлъун доб къед багьулев киниги, доб зулматалъул доб къедги багьун мун Аллагьас ваккизавула, дол лъикӀал чагӀи васитӀалъун, сабаблъун доб нуралде Ибрагьимица бицараб. БичӀчӀана гури. Гьеб мехалъ мун рвали какда кьижун вукӀуларо, какде вачӀула мух. Какде вачӀула мух. Гьеб мехалъ нилъеца дол асхӀабзабаз гӀадин ахалги кьула, гьеб нуралде ваккичӀогӀан заманиялъ киналго ниж рукӀула бицулел, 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 амма ханжу йохъ. Гурищха? «АсмагӀу жагӀжагӀата ва ла ара тӀахӀината», гӀарабаз абухъе, бицулел, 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 лъида лъалареб салату жамагӀаталъул хиралъ? Лъида лъалареб? Амма щай гьабулареб? Доб ирадат гьечӀо. Доб ирадат. Доб ирадат бачӀизе кканани, чанги хере кӀуду лъала нижеда домаха рукӀарал кӀудабазул, гьадинал чӀахӀиял чӀумал Аллагь рехсей чӀекӀарал, гьадан лъугьаралха. Жакъа дирги цебеца гьун чан чӀумалда нилъер чӀекӀана. ЧӀумал гьади-гьадин гьаризе кӀвахӀаллъун чочикалги русун тенкел ругенилха, дов хомякал гӀадинанха. Гурищха? Гурищ, гьадин тенкел ругелха. ЧӀумал лъимаде соскаги кьунани, цинги муридзабаз чӀумалги нахъе рехун чочикалги русанани, гӀалимзаби АхӀмадида квеш бихьугеги планшеталдасанги вагӀзаби гьаризе лъугьанани, гурищха, тӀухьдулги дуралъун, тӀукӀалъ ахӀила ростун. Ал дибирзаби рихизариз бегьулев чи гуро алгах. МухӀаммад Сайфулла цо рекъезариз кколев чи рекъон бачизех. ГьечӀо, азул туксун куматула машгитала дарс кьезе вачӀараб, яги хьитал рикъунатула. Дуда алги цо балагьин ругел. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. РачӀа нилъ рекъон берцинаб куцалъ, гьаб Дагъистан буго 3 миллион. Гьаниб 30 миллион гьечӀо. Нилъеца рекъон гьаб бакӀалда хӀалтӀи гьабунани, валлагьи, таллагьи, биллагьи, дун гьедаризе гӀемер букӀулев чи гуро, гьаб Дагъистаналда гьабизе хӀалтӀи дида лъаларо. Гьаниб гьабизе хӀалтӀи гьечӀо гьаниб жаниб. 3 миллион. Гьеб буго карталда бихьулареб жо. 3 миллион жан бугищин мадраса халабе, бугищин цӀаларав халабе. Гуриха. 3 миллион, капли море. Чан вугев Египетала. 104 миллионги, 3 миллионги цо буги. Гьеб каплиха. А бакӀала нилъ нечезе ккараб хӀал бу. Валлагьи буха. Жакъа Дагъистаналъул гӀалимзаби дун вукӀа цоги дун нечезе ккараб хӀал бу. 3 миллионала жаниб нилъеца гьадинан рехун тарай гӀадин Дагъистан тараб заманалъ. Ще? Дунги дирго ургъалда вукӀун, довги жиндирго ургъалда вукӀун, исламалъул ургъел дагьадаб гӀаги нилъер букӀарани, гьаб бакӀалъ гьаб ккун букӀуларонха. Устазаби рукьулатани, гьир бурхи. Дуца абулеб бугури, эмен вукьулин абун, исуца барччули гьиралъул цо час дуца барчче. Гурищха? Эмен хадив мун рукьули, эмен хадив кӀвараб гьир лъулев устад, гъуни гьабун. Рукьи ккулеб буго? Эбел хадив мун рукьули, эбел хадив мун рукьули. Эбелалъ абила дир ва эбелги сокханив, эбелалъул гьаб сунка гьаги бусейилан абила. Гурищха, тӀукӀа жо гьирни баччи кӀваричӀинха. Гьеб абизе кӀвез ккеларищ, вацалха? Дун халалъун гӀайиб гьабуге нужеца, Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, вацалха. Нуцаги рукь гурех. ЦохӀо дибирас русун нухда бачулар. Гьанже сурду кӀудияб маха, хур-ахалги лъугӀараб маха, гьаб сагӀатни букӀин нужер хур-ах, какде вачӀи щив вугевха? Гьеб жо гӀаги бажарулари чагӀаз щиб абили? Гьеб жо бажарул бусурас щиб гьабили гьесха? Щиб гьес гьабилевха? Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.